Aduh, bisa rekaman begini doang. Nongkrong kagak apa kagak. Macul deh ketemunya. Studio kagak. Manggung apa lagi kagak. Dah. Gua kangen banget, ini gimana ceritanya? Bocah pada sehat apa kagak ya? Ya, aku macu lagi ya. Beresin kebon, beresin kebon. Ya, bangor tuh. Assalamualaikum. Mang. Wah, lu gue cariin. Buset, sehat. Alhamdulillah. Apa kabar, Jo? Baik, ini gimana ya? Lu udah terima apa yang kemarin gua kasih? Bisa kapan? Ya, kagak jadi, gua bercanda. Enggak, ini anak-anak gimana ya? Kabar pada sehat emang? Emang apa? Agak udah lekasan deh lu kabarin, anak-anak maksud kita kumpul. Emang pada mau ngapain lagi? Lu nyari intern kali ya? Ya, bapak gua lagi rapi. Yaudah dah, lu bel dah ya. Gua langsung balik dulu nih ke warungnya gua. Ya. Jadi sekarang gua kabarin anak-anak nih. Iya. Gua kabarin. Kira-kira pada asar dah. Pada asar kita kumpul deh ya. Ya udah dah. Gua Ya. dulu. Assalamualaikum dah. Ya. Gua nggak bisa bantuin. Udah. Berarti Jo. Ya. Anjay, sekarang lagi musim corona kali ini ya. Jadi kagak ada manggungan, jadi kita main layangan aja dah. Kayak rame ini, banyak musuhnya kali ini. Cap apaan ini ya? Caplang kali. Ini main kagak ada yang ngelepasin kali. Bisa kali gua main kagak ada ngelepasin begini ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Iya, gua cariin tadi. tangan lu kuat banget. Buset kan main dah. Lepas banget. Ngapain? Gua main layangan nih dari tadi anginnya kagak ada. Ya udah kalau gitu lu lepasin dah. Oh, gue yang lepasin. Gue yang lepasin. Gitu baik ya. Belah mana? Ya, lu sebelah sana, lu sebelah sana. Ya udah lu yang mundur. Anginnya sono. Oh, sana. Ah. Udah, udah. Ya. Lu gimana ceritanya? Jelek ini restoran. Tuh, dua. Kayak gue kagak cocok main layangan ini, men. Manggung kali ya. Iya kali ya. Anak-anak pada kemana ya? Iya, anak-anak. Woi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Layangan ini jangan lepas dong. Oh, takut, biarin, biarin, biarin. Lu pada sehat kagak nih ngomong-ngomong? Iya, lu pada sehat alhamdulillah. Hutan, tadi gua habis ketemu Bangor. Bangun. Iya. Main tablet kita, main tablet. Pas banget ya. Iya, tadi gua Tadi gua lagi ngomongin manggung. gua. Sebenarnya sih kagak ada panggung nih, gua pengen ngumpul aja. Ngumpul Iya. Jadi gua udah ngomong sama Bangor. Iya. Abis asar kita ngumpul di warung Poela. Bisa asar banget. Iya lah, abis asar banget. Pokoknya Selesai yang sholat. giginya empong dikit. Itu gua kagak perhatiin banget sih. Iya, dia kali ini dia suka ngobrol berdua. Lah istilahnya kan deketan lu. Oh, jadi kita ntar sore ke sono. Hah? Iya, ntar sore dah. Habis sholat banget ya. Ya lu ngumpul dah. Lu main layangan dah, lu pada kelang banget. Main layangan. Gulung dulu kali ya, gua putus ini dah. Udah, gua samper ini dulu dah, gua mandi dulu kali. Ya. Yaudah. Jadi Ntar habis asar ke sono. ya, habis asar ya. Siap, mantap. Ya, men. Dah, Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.